Bon bini na e lagun nobo ku nos tin kinan na San Miguel. Esaki ta un problema ku no ta di awo, e ta konosí pa basta tempu kaba pa loke ta e akumulashon di awa kinan den e área di San Miguel, bisindario San Miguel 58, 59. Nos komprondé ku e awa aki no ta un awa sushi, no ta un awa di riolera, un awa di pupu, pues nos por konstatá esei tambe paso e awa no ta hole fis pa nada, e ta hole solamente normal, no ta hole nada i nos no por wak tampoko nada di sushi den e awa. Nos komprondé ku e awa ta simplemente awa di lamá, awa di yobida ku ta akumulá kinan. Es mas, nos a komprondé for di AWSS ku nan a tèst e awa, nan a saka samples i e awa no ta awa sushi. Awor e responsabilidat ta kai bou di ken? Den e kasonan asina nos sa ku naturalmente e awa mester bai lamá, ora e ta awa limpi, nos sa ku AWSS a tèst e, pero Te ku awo DOW i Aruba Conservation Foundation ku ta esnan enkargá ku e área aki ki nan tambe konosí manera Bubali Plas no a duna ban bisa e outorisashon òf a permití pa e awa por bai direkshon lamá motibu pa kual e ta akumulá akinan i mester bisa ku e ta algu sigur fastioso pa e bisiñanan ku ta biba akinan pues e ta riba un kaminda. Pa promé bo no por pasa ku bo outo kinan pasobra esaki ta basikamente un lagun kaba. Unless bo ke bin off road bo lo por pasa. Di dos e awa tin chèns di drenta den e kurá di bo kas. Nos sa ku asta tin un minister ku ta biba kinan den besindario. Un minister ku ta biba den e área di San Miguel i sigur ta un un di e abitantenan ku mester deal ku e situashon aki. Sigur lamentabel. Nos a hasi sigur di biaha un yamado na esnan ku tin e responsabilidat i ku mester manehá e akumulashon di awa aki. Un biaha mas ta ripití, e no ta hole malo, e no ta awa di pupu, nada di esei. E ta simplemente e akumulashon di awa i sigur lamentabel pa e área di San Miguel. Pues esaki ta un problema ku tin basta tempu pasando kaba. I nos ta raportá esaki sigur pa e pueblo di Aruba i pa asina bin ku un solushon na esnan ku ta enkargá ku e maneho di esaki. Ami ta Ken Valderrama, Benily, 24 ora dot com.